Mangc gaax 17, Maa^laa^ki 3 zaang 17 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ninh mbuo duqv zoux yie nyei mienh taux yie siemv zuiz wuov hnoi. Ninh mbuo zungv benx yie lengc jeiv nyei buonc. Yie oix korv-lienh ninh mbuo hnangv die korv-lienh ninh ganh nyei dorn, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Mbuo jangx taux, mbuo jangx taux naaiv, mbuo benx dongh fu-sux ninh wuov dauh fai benx ngaengc ninh wuov dauh? Dongh fu-sux ninh. Se gorngv mbuo oix duqv gu'nguaaic deix fuqv naaic, mbuo oix zuqc longc ga'ndiev joux naaiv zorpc jienv. Oix zuqc zoux ga'ndiev naaiv se haih duqv gu'nguaaic wuov. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, gorngv mbuo ei jienv hnangv nor zoux, mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh yaac korv-lienh mbuo hnangv mbuo nyei die korv-lienh mbuo nor. Ih zanc mbuo naaiv benx yietc zungv mbuo daaih zong baan jiex mingh mienh aqv, gox aqv, hoqc baan nyei mienh aqv. Mbuo dauh dauh maaih fun maaih faqv, maaih dorn maaih jueiv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh korv-lienh mbuo, lorz lai-hnaangx uix longx mbuo. Ih zanc mbuo ganh maaih dorn maaih jueiv, mbuo yaac lorz lai-hnaangx korv-lienh ninh mbuo, ninh mbuo juangv mbuo lorz heuc mbuo nduqc zuqv. Ninh mbuo mv maaih heh dapc ga'naaiv, baav mbuo lorz heh bun ninh dapc. Ninh mbuo mv duqv ga'naaiv nyanc, mbuo zuqc lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc, korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuo muangx waac mienh, Tin-Hungh korv-lienh mbuo daaih hnangv nor. Mv baac zuqc duqv jangx jienv duqv la'kuqv ga'ndiev, dongh fu-sux ninh wuov dauh. Wuov dauh haaix dauh? Dongh mbuo, meih caux yie, mbuo yietc zungv aqv. Jiu-baang maaih haaix nyungc qiemx zuqc oix zuqc zoux, mbuo zuqc hnamv taux maaih buonc. Jangx jienv, o, yie maaih, ih hnoi yie mbuo jiu-baang naaiv maaih haaix nyungc, yie yaac kungx nyei. Yie benx yietc dauh mingh tengx. Mv baac yie mv zeiz gorngv taux meih mv kungx, meih zuqc zoux gong, meih zuqc daaih, yie mv zeiz hnangv naaic gorngv mbuox mbuo oc. Oix zuqc bun bieqc domh nzoih bieqc hnyouv gorngv mv kungx oix zuqc zoux gong, maaih dorngx mingh wuov deix naaiv haaix fungc zoux zuqc mingh aqv. Mv baac yiem njiec zueiz jienv biauv muangx nyei, mv baac haiz nyei, mv baac mv daaih, mv fu-sux, nyanc zungv mv daaih caux jienv juangc jienv nyanc houc doic oc. Mbuo oix zuqc maaih nyungc hnyouv. Mv duqv kungx, mbuo die mv gorngv nyungc, haaix dauh yaac maaih zuqc mv duqv kungx, yie yaac maaih zuqc mv kungx nyei. Hnangv naaiv yie oix caux mbuo kungx nyei. Yie jangx zuqc yie mbuo nyei dorn-zaih mbuo, nyaam mbuo, ninh mbuo njiec jienv maengx ninh mbuo Modesto daaih, yie laengz zingh oc, dorn aac. Meih mbuo i hmuangv gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Meih mbuo haaix zanc kungx hnangv mbuo daaih taux daaih caux yie mbuo fu-sux Tin-Hungh. Yie gengh a'hneiv haic mbuo i hmuangv. Tov Tin-Hungh ceix bun mbuo i hmuangv caux hmuangv doic. Mv daan ninh mbuo lorqc, gu'nyuoz jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Fai mbuo daaih mienh a'hneiv maaih diuh, mbuo hnamv mbuo gorngv nor maaih deix hnyouv guaax taux mbuo Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac oix zuqc meih kungx, gorngv meih mv kungx nor, yie mv gorngv meih. Tin-Hungh yaac hiuv nyei, Tin-Hungh hiuv meih mv kungx. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Oix zuqc jangx jienv dongh fu-sux ninh wuov dauh, a'hneiv fu-sux ninh, maaih ziangh hoc. Mbuo mangc gaax Maa^laa^ki 3 zaang 18 yiemc, 17 oc. Wuov zanc meih mbuo aengx duqv buatc nzunc kuv mienh caux orqv mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh caux maiv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, hnangv haaix nor maiv fih hnangv. Taux wuov zanc, taux nqa'haav laai hnoi, meih mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh caux I^yipv Mienh yaac mv fih hnangv. I^saa^laa^en Mienh yangh koiv-siqv jiex koiv-nqaai. I^saa^laa^en Mienh zuqc koiv-siqv yiem daic nzengc. Maiv fih hnangv taux nqa'haav laai, kuv mienh caux orqv mienh mv fih hnangv. Fu-sux Tin-Hungh mienh caux mv fu-sux mienh yaac mv fih hnangv. Mv baac taux nqa'haav laai hnoi mbuo buatc aqv. Ih zanc mbuo zungv buatc deix oc. Mv baac taux hnoi gauh buatc longx. Taux wuov hnoi, taux wuov zanc, mbuo buangh Tin-Hungh wuov hnoi, deic nyuoqc caux tin-dorngh yaac mv fih hnangv. Deic nyuoqc Tin-Hungh zeix daaih bun haaix dauh yiem? Tin-dorngh Tin-Hungh zeix daaih bun haaix dauh yiem? Mbuo zuqc hnamv taux naaiv nziang mangc haic. Gengh gamh nziex nyei mienh muoz-doic. Mbuo mangc gaax, taux tin-dorngh, butv-zoih mbuov zuqc Tin-Hungh bun ninh njiec douz-koiv. Naa^saa^letv yiem seix zaangc, ninh zoux horpc jauv, ninh yaac benx doh naanc mienh, yietc sin butv laaix. Mingh mienz hnangv dieh ndiev lorz nzaaux hnangv meih ndortv nyanc. Mienh ngaatc oix mbungv daaih zungv mv zoi bun ninh, zoi bun juv. Mv baac nqa'haav laai hnoi mv fih hnangv aqv. Mv baac buoz-zoih mbuov caux mbuox naaiv se meih nzuonx mingh mbuox nyei muoz-doic, yie maaih muoz-doic camv gorngv, dingc hnoi duqv daaih naaiv. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh, maiv gunv meih daic mingh nzuonx mingh mbuox ninh mv sienx lorqc, weic zuqc wuov naaic maaih zunh doz mienh nyei, muoz laangz naaic, mbuo muoz-doic wuov. Caux maaih mienh zunh doz wuov njaaux ninh mbuo nyei gorngv ninh mbuo oix sienx, ninh mbuo sienx aqv. Mv sienx mbuo ganh daic mingh nzuonx mingh ninh mbuo mv sienx lorqc. Ninh mbuo daaih hnyouv ngaengc nyei mienh. Sienx nyei Tin-Hungh ninh mbuo mv oix jienv zoux. Hnangv naaiv taux nqa'haav laai hnoi buatc maiv fih hnangv, mienh muoz-doic. Maiv fih hnangv. Weic zuqc yie aengx zorqv norm nduov, mbuo zuangx zoux ndeic mingh zorqv norm guaax ben bun mienh muoz-doic muangx. Guaax ben naaic faix nyei ziangh hoc naaic, hnyouv ben wuov yaac mv siqv yaac mv nzueic. Mangc nyei yaac mv maaih haaix dauh mingh nyei guaax ben lunx nzuonx daaih nyanc. Mv baac guaax ben gox daaih gaam, maaih diuh guaax ben nzung. Yie gorngv diuh guaax ben nzung bun mbuo muangx dauh. Maa Longh zongc maaih cin baeqv nyetv, zongc maaih yietv nyetv aengx sienx hongh. Ninh dorng 18 nyienh yaac mv hanc, ninh longx cingx bei douv leiz diemh. Naaiv orm guaax ben nzung. Lunx nyei ziangh hoc maiv daaih hanc, zuqc mv benx nyanc oc. Mv baac gox daaih ninh yangh nyei, nyanc gaam nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic sueih bingx nyei naaiv seix zaangc. Mv baac mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic mbuo zuqc zuangv jienv yietc hnoi yietc hnoi gox deix gox gox jienv mingh oix zuqc yangh daaih siqv daaih nzueic nyei. Mienh paaix daaih nyanc gu'nyuoz gaam nyei, haaix dauh yaac oix nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh maengc naaic oix zuqc hnangv nor, mienh muoz-doic. Yie gorngv deix bun mbuo, mv zeiz sienx daaih yietc liuz gaangh gaangh, jorm yaac mv jorm, namx yaac mv namx, Tin-Hungh gorngv zuqc liev cuotv mingh. Mbuo sienx daaih zuqc tiuv, zuqc mv duqv fih hnangv. Mv baac maaih deix fih hnangv haic. Doqc hnangv Ging-Sou gorngv mv fih hnangv oc. Mangc ga'naaiv, Nzamc Leiz-Latc Sou 28 zaang da'juov yiemc. Se gorngv meih mbuo ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei lingc yaac yangh ninh nyei doz-leiz, Ziouv oix ziux ninh caux meih mbuo houv nyei waac liepc meih mbuo zoux ninh ganh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Yie mangc Ging-Sou yie doqc taux naaiv houv waac naaiv, mienh muoz-doic. Houv nyei waac naaiv Janx-Meigaa taux gorngv slang fai slang. Houv. Mv baac nyei waac yie ganh naaiv yie mv longc yie naaiv mbuo zuqc Tin-Hungh naaic ninh houv waac bun mbuo nyei. Meih buatc Janx nyei gorngv promise. Mbuo haih longc Janx nyei ninh zuqc, ninh gorngv duqv zuqc aqv. Mv baac mienh nyei gorngv houv nor, hnangv loz-hnoi mbuo gorngv, mbuo houv ong-taaix ndaam jienv mbuo. Houv ong-taaix ndaam jienv mbuo, taux hnyangx dorng nor, hmuangv doic mv maaih zei maiv naanc nor, yie daix dungz ziec. Houv, haaix jaax gorngv slang fai slang, yaac mv zeiz curse, benx zioux, hnangv deix zioux fai yaac mv zeiz. Naaiv mbuo mangc mv joux waac naaiv caux Janx nyei ninh mv nangc fih hnangv. Liuz, Ziouv oix ziux ninh caux meih mbuo houv nyei waac liepc meih mbuo benx ninh ganh nyei baeqc fingx. Se gorngv mbuo ei jienv zoux, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, mbuo yangh ninh doz-leiz. Ging-Sou yaac gorngv maaih taux yiem Cong-Mengh Sou 28 zaang da'juov yiemc. Se gorngv mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, mbuo maiv ei jienv zoux, mbuo daux gaux nyei waac, Ziouv Tin-Hungh funx benx youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Gorngv mbuo mangc Cong-Mengh Sou 28 zaang da'juov. Hnangv naaiv mbuo hnamv gaax mbuo yiem seix zaangc naaic, mbuo oix haaix nor zoux? Mbuo oix muangx Ziouv nyei waac fai mv oix muangx? Se gorngv mbuo oix Ziouv zipv mbuo nyei daux gaux nyei waac, mbuo zuqc ei jienv zoux. Haiz liuz oix zuqc zoux. Zorn ziux yiez fei fangv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo hnyouv, hoqc bieqc hnyouv yiem mbuo ganh. Se gorngv mbuo hoqc duqv bieqc hnyouv yiem mbuo ganh camv, mbuo ziouc haih tengx mbuo nyei gorx, tengx mbuo youz. Haaix dauh ndortv hnyouv ndortv haaix nyungc mbuo yaac haih kuinx ninh gorngv hnangv nor nor. Mbuo mienh seix zaangc naaiv mbuo mv zeiz yietc liuz dunh yunh. Mv baac oix dunh yunh nor oix zuqc hoqc. Haaix dauh oix dunh yunh oix zuqc hoqc. Maiv haaix dauh dunh yunh lorqc, mienh muoz-doic. Hnangv mbuo gorngv taux Janx gorngv laengz waac, dongh wuov zanc ninh laengz bun I^saa^laa^en Mienh oix duqv bieqc nor deic-bung kuh yiem. Mv deix waac yaac laengz jienv taux ih zanc bun mbuo. Liuz mangc Nzamc Leiz Latc Sou 28 zaang da'10 yiemc. Yie gorngv mv dorngc, daaih yie jai gorngv wuov, zuqc jangx mv nangc dingc oc. Lungh ndiev maanc fingx mienh buatc meih mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx, ninh mbuo ziouc gamh nziex meih mbuo. Yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'9 yiemc wuov gorngv taux, yie jangx duqv, yie doqc dangh yiemc sou. Se gorngv mangc maah! Saadaan nyei wuic nyei mienh, dongh ceng ganh zoux Yiutai Mienh mv baac maiv zeiz, ninh mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv. Yie oix bun ninh mbuo daaih puoqv njiec meih mbuo zaux-hlen, ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnamv meih mbuo. Liuz mbuo mangc naaiv lungh ndiev maanc fingx mienh taux nqa'haav laai hnoi gamh nziex mbuo Tin-Hungh mienh. Se weic gamh nziex meih caux yie fai? Maiv zeiz, weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo yietc zungv naaiv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Taux nqa'haav laai mbuo buangh Tin-Hungh hnoi mienh gamh nziex mbuo. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei kuv sic korv-lienh mbuo, hnamv mbuo. Mbuo mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, njoux mbuo, njoux I^saa^laa^en Mienh. A'jang gorngv taux I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv jiex ndoqc nqaai, I^yipv Mienh zuqc mbuo yiem daic mv fih hnangv. Gorngv mbuo sienx longx ei jienv zoux, za'gengh duqv njoux nyei, mienh muoz-doic. 28, Laauc Yaangh Sou 28 zaang. Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem meih nyei nza'hmien yie koi nqoi dauh gaengh, yaac maiv maaih haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baav qaqv. Meih yaac ei jienv yie nyei waac, yaac nyiemc yie nyei mbuox. Mbuo yiem seix zaangc oix zuqc maaih maanc fingx mienh, mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx oc. Mienh zuqc gamh nziex meih mbuo. Laauc Yaangh Sou, a'jang doqc naaiv fungc zanc da'nqaang fov? Mv zeiz da'yietv naaic? O, zeiz lorqc. Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong. Mangc maah! Yiem meih nyei, ninh gorngv ninh oix koi nqoi dauh gaengh. Se gorngv mbuo wuov fu-sux Tin-Hungh mienh, ninh oix koi nqoi dauh gaengh dox fuqv njiec, dox baengh orn njiec, dox baengh orn njiec meih ndeic, dox njiec meih wuov, yiem wuov Laauc Yaangh Sou wuov. Mbuo mangc, bun mbuo nyei ngongh maaz saeng-kuv njiec dorn camv, bun mbuo hnangv doic hoz hingv zeiv-fun hiaangx, bun mbuo ndiangx-ndeic gaengh zuangx longx, ceix fuqv bun mbuo ziex nyungc. Se gorngv mbuo mangc mbuo ganh doqc. Mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih qaqv nyei, mv baac hnangv ih zanc yie ganh naaiv gox deix oc. Yie gengh hiuv duqv mbuo dauh dauh zoux nyei gong yiem jiu-baang gu'nyuoz nyei. Mv baac meih taux meih gox daaih meih maaih deix baav qaqv, mv baac meih yaac, meih yaac fu-sux yie, meih yaac yiemc yie nyei mbuox, yie oix ceix fuqv bun meih oc. Liuz mangc Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'10 oc. Weic zuqc meih ei jienv yie nyei waac longc noic diev kouv, taux baamh gen, taux baamh gen buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, yie oix beu jienv meih. Beiv taux yie mangc ih zanc domh nauz caux yie naaiv yie mbuo gox aqv. Yie mbuo gox daaih naaiv gengh kouv nyei. Mv baac yie mbuo oix zuqc zoux, yie mbuo oix zuqc nyiemc. Buatc domh nauz yaac kouv, mv baac ninh yaac daaih duqv ninh hnoi ninh yaac daaih nyei. Meih maaih deix baav qaqv meih yaac daaih fu-sux yie. Meih yaac caux yie doic baaux nzung houc yie. Meih yaac daaih muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo zoux Ziouv gong mienh mv duqv hnyouv namx mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo kouv nyei lorqc. Mv baac taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh oix koi nqoi dauh gaengh dox fuqv njiec bun mbuo, dongh zoux gong mienh. Yie zuqc gorngv siepv deix orqc. Yaagorpc da'1 zaang 25, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv. Ninh haiz nyei leiz haiz liuz ziouc ei jienv zoux wuov nyungc mienh, yiem ninh zoux nyei sic ziouc duqv orn-lorqc. Ging-Sou mengh mengh nyei, mv zuqc gorngv camv. Haaix dauh ei jienv zoux nyei mienh, yaac zanc-zanc zaah jienv. Hnangv jaa gorngv nor, meih oix zuqc nzuonx mingh zoux homework. Mbuo loz-hnoi mbuo mienh janx nyei homework hnyouv mv hiuv, gorngv hnyouv mv hiuv, loz-hnoi mbuo yaac mv zoux. Mv baac ih zanc mbuo zoux homework weic haaix nyungc? Mbuo mv zuqc njiec sou njiec batv zoux lorqc, mbuo hoqc aqv, hoqc naaiv Ging-Sou aqv. Linc yiem Ging-Sou nyei bun mbuo gauh hiuv duqv longx. Oix bun yietc zungv dauh dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux. Dongh naaiv nyungc mienh taux setv mueiz nqa'haav laai hnoi Tin-Hungh bun meih maaih orn-lorqc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun meih hmuangv doic horqc kiz, bun meih fu'jueiv mbuoqc meih, bun meih nyei buoz zoux nyei gong nyungc-nyungc maaih fuqv, bun meih jaa-dingh gu'nyuoz jaa-dingh hoz, bun meih yungz jai jai jaux camv, longx yungz dungz dungz njiec dorn camv, ceix fuqv bun meih. Mbuo mangc wuov, jaa yie gorngv wuov Nzamc Nzaqc Sou mbuo mangc buatc lorqc. Nzengc lorqc. Yie gorngv nzengc, mv maaih jangx zuqc mangc camv nzunc gorngv mv baac jangx mv nangc dingc. Mv gaax Ging-Sou nyei waac, tov Zaangc Diex.